Ja, moin tosamen, ik bün wedder de Harm un vandaag speel ik wedder LS17 op de Porta Westfalica Version 3.1. Ja, so, in'n letzten Deel hebbt wi ja de Keih versorgt un nu will ik doch even de Melk wegbringen. Ach, mutt even de Schaltung ümstellen. Ik hebb hier ja dat Schild hier opstellt, dat de Melk nich afhaalt warrt hier. Keen illegalen Melkverkoop. Hebb ik hier henstellt. So. Nee, hier. So. So, denn mal los. Ja, dat mit de Melk, dat fangt so langsam ok an, sik to lohnen. Ik hebb al immer bold 20.000 Liter an'n Dag. Ok wenn de nich ganz vull warrt, ik bring de meist trotzdem, bring ik de mörgens un avends eenmal weg. Also ik hebb nu güstern Avend fohren un dor kummt jetzt al fast Na, warrt he vull? Oh, he warrt vull. Woveel blifft dor denn över? 3000 is noch drin. Aha. Dor achter mutt ik lang, genau. So. Oh, beten lichter maken, Nebel hier, ey. Nee. Tempomat un af geiht. Ja, op de Porta speel ik nu ja al poor Maand. Also, dat is immer noch de Koort, de mi an'n allerbesten gefallt. Ik hebb ja tüschenin mal wesselt. Dor hett ja en Engländer de Micmap ümbaut. De gefallt mi ok goot, bloots de hett dor so disse, so'n Burenhoff ut de USA un de ganzen Hüser un so, un dat gefallt mi nich. Wiel fröher, dor was ik ja immer veel von Bullgors Micmap, dor weer ik ja immer von övertüügt. Aver disse Koort gefallt mi ok. Dat is so lüttjet, ik mag ja kene lüttjen Koorten, ne? Ik mutt ja immer wat grötter. Ik mag dat nich, wenn man 2 Minuten fohrt un is denn dor. So as jetzt hier na de Molkeree, dor is man wat länger ünnerwegs. Dat gefallt mi goot. Un jede Stünn wesseln, dat bruuk ik ok nich. Dat deit mi nich goot. Dat mag ik ok gor nich, wenn ik ehrlich bün. Also, wenn mi 'ne Koort gefallt, denn bliev ik dor un fertig. Ik kiek zwar noch immer denn, wenn dor wat Nee'es kummt, of dat wat is, aver So. Wat gifft denn an Geld? Ik weet nich, 14.000, 16.000, glööv ik. Jo, 16.000. So. So, de Soja is ok fertig. Hier fallt dat in. De kummt denn vandaag ok noch dran. Oh. Wi köönt ja hier noch kieken, hier op Slag 11 is ja mien Hölper togangen. Wo is se denn? Hier, dor achter is se. Oh, de dampt sien Glück ut hier. Seht ji dat? Ja, dat sünd ja Strecken, de do ik eenmal sülvst infohren. Un denn kann de arbeiden. De fohrt denn ja nüms vör. De fohrt denn ja dat af, wat ik infohren hebb. Ja, un is goot bi, ne? Ja, an den Hopfenacker, dor heff ik noch gor nix maakt. Wiel in'n Moment heff ik keen Hopfen. Hier Gase heff ik dorop. Mien Gott. So. Genau, dor will ik foort hen, de will ik foort. So. Radlader. 15.000, dat word ja all beter hier. Ik bün goot tofreden. So, de hau ik dor noch in. Dat ik en Hängerfüllung vull krieg. So, ik do dat immer, ik nehm dor immer een Kübel vull ut. Un de kummt hier in. Ik hebb ja bit jetzt noch immer alles kopen müsst. Aver nu warrt dat wat. Ja, dat hier, de Palettierer, de steiht ok blots so rüm. De bruuk ik in letzter Tiet gor nich mehr. So. Mutt ik mal lachen. Överall kriggt man in de Kübel 100 rin. Hier geiht dat nich, nix. Ja, ik meen, ik heff jo al wesen, hier is mien Ballenlager. Hier is Gras. Dat is Hei. Un Stroh. Stroh heff ik al, ik heff ja tweemal Weizen ernt. Ach ja, un Slag twee heff ik mi toköfft, hier achtern. Will ik jo ok woll mal wiesen. Dor heff ik Gras op maakt. Ja. Hier mutt ik aver noch eenmal düngen, glööv ik. Dat is so langsam an Wassen jetzt. Aver dat düürt noch wat. So. Oh. Ja, he blifft ja nich. Mutt so 'n beten oppassen op disse Ramp. Radlader hool ik geern torügg. Nee, also. So, den Rest hool ik ok noch in. Nu egentlich bold nich dat Fohren, aver Dünger, wat ik al hebb, mutt ik nich mehr kopen. So. Dat weer dat. Ja, leve Lüüd, un wenn ji nu weten wüllt, wo dat wiedergeiht, denn würr ik woll seggen, kiekt jo den nächsten Deel an. Denn is de darde Düngestufe dran. Op enige Felder mutt ik noch düngen. Aver wie geseggt, dat maken wi nächsten Deel. So, ik wünsch jo wat. Bit dahen, winke.